Sekolah itu harusnya kosong. Jam sudah lewat maghrib, gerbang terkunci, dan cuma aku yang lupa ambil tas di kelas. Saat melangkah di koridor gelap, ada suara pelan memanggil namaku. Sekali, dua kali. Suaranya mirip suaraku sendiri. Jantungku langsung berdebar lebih kencang dari langkah kakiku. Aku nekat masuk kelas. Lampu berkedip, papan tulis penuh coretan lama. Suara itu datang lagi, lebih dekat, dari bangku paling belakang. Sini, aku gemetar. Keringat dingin jatuh ke lantai. Di kaca jendela, pantulanku berdiri tapi bibirnya bergerak sendiri. Terus memanggil namaku. Aku menutup telinga dan lari. Besoknya, satpam bilang semalam ada anak ketahuan masuk sekolah. Bukan aku. Di CCTV, sosok itu duduk di bangku belakang. Wajahnya persis aku. Bedanya satu, di seragamnya, nama yang terjahit bukan namaku, tapi nama siswa yang meninggal di kelas itu tahun lalu.